Manong nemi saan nga na ituloy ni Perlita ng isakmul ti subo na kong mga lasagga ti lobster. Lobster ha? Ket tinalyaw da kami di kiti mangmangan iti bangir nga lamisay. Senyora, sulot ka kadi? Amo ka dinangag, himbagakan ka? Kahit mo nga ulitin. Senyora agad ha, gatgatangin nyo kadi ti panagkahit ko iti anak yun. Saan ka nga kinkukunapa eh? Amok matkan nga kinabak ng miti adda at adda nga pangayatam kini Manuel. Nagbabamit din ti palangkita yo kanya. Kukuna ka pa ilaing madrama ka astan tumalatong pal na. Mariknam siguro tirigat, tibiyag ti may sa nga maestra. Kahit mo siguro nga tulungan ti pamilya, ti amam, ti inam, di kakabsat mo, iso nga kayat mo ti may kamang gana kami, di ba? Natural, apigid din nga saan nga nababati ba nakita kang ibagam no kurang ti 50,000 tanayunan. Kinunak manong nemeket into pakon ti 50,000 iti abay ti pinggan ni Perlita. Amok nga umdasan day ang katad tapno talnaan na ni Manuel. Saanan nga maiperang kanyak ni Perlita dagiti matana manunemi. Nagpatangganan na pinatpetan ti kutsara kan tinidor. Kepetan dagiti bibig na. Kadagtatapawan dagiti luwa ka dagiti alintatao dagiti bukel ti matana. Intuloy ka lang tinagsawgat ko na manipo dita. Dakon kayat nga mamuan, nga kuykuyok kayo iti anak ko, nalawag, ha, Perlita? Kinunak manong nemi kat tinarentang kon tinangpanaw kang kuwana. Dakkel tinamnamak na liklikan nan. Liklikan na ni Perlita tinak ko kapag dakkel kantidad nga impamilmil ko kang kuwana. Taamok nga grupo pala yung tikwata na dyan nga pobre. Juan. Kalbasan data, naganay-gaya ko nga napan nakimadyong karagiti amiga. Siyempre, natalgadan tirik na. Ngayon biglalatan. Ngayon pasabat kanyak ni Manuel, iri sumangpetan. Mama, Iho! Mama, happy nga naramid yun si kasjay ni Perlita. Inaramid nga niya, iho. Kinaot ni Manuel tibulsana makita yung kanida ito ma. 50,000 daytoy nga awan surok awan kurang na. Iho, saan nga inawat ni Perlita daytoy kada kayo? Saan ka di? Ngayon pinanawan nyo itilamisahan. Inalan na kat impulang na. Ipulang ko kada kayo ita. Kahit mo asawan na. Mama, saan nga grupo-grupo ti kwarta ni Perlita? Imay na intid kanyak, tapno siya ti may pulang ka na kayo. Sige, awatin yun. Ito'y awatin. Ibotoklatan ito sa ako yun. Ay, manong name kasladyak mamati nga nagkadkadan ni Perlita tinjaya. Sitatang sitak mat nga nagkunak-kunak. Mamunak no asinuak Manuel. No anyat kayat ko isut mapasamak. No anyat tijak kayat isut saan nga mapasamak. Mama, laglagi pa Manuel. Nga aramidak ti amin nga pamuspusan tapno magsak ti relasyon yung itinay nga Perlita. Saan nga naskan pa, mama? Ano nga saan nga naskan pa? Saan nga naskan pa? Nga-gastar kayo ti oras. Gabata na alpasing na nagsina kami kay ni Perlita. Da kayo manen tinangabak, mama. Da kayo manen tinatungpal. Saan ang naskan pa? Siya ko na mismo tinag-agsakripisyo. At pag-aasiyo, tatalnaan yun ni Perlita. Sakit mo nga sawat. Pumanawak. Umadayuak. Ito na ito nga lugar. Kabarbaring na malipatak ni Perlita. Kahit mapasamak kan ti pagayatan yun.
Kas may isang engineer, inawat ko ti Jaya nga proyekto ti may isang kumpanya iti Manila. Ti Jaya ton nga trabaho, kanagnaed. Pudno ka di, nagkumanual iho. Nalawag tinang higyo mama. At orin no nasakit para kanyak, ti mayadayo, iti babae nga patpatag ko. Aramid, matong palain, ti pagayatan nyo, mama. Buenas decisiones, iho. Akastaman ti ko na. Inosar mo, ti utek mo. Yan. Inyon unamon, o sarende ta utek mo sagbay da ta pusom. Mama, igugur ko tinapahot nga panawen ko sa Jeba nila. Tapno na anay nga malipatak ni Perlita. Tanong tultuloy nga makitag ni Perlita, adada ngumununeg, ti panagayat ko ken ko. Manuel iho, awan din na siya at nga masakbayam. Itinay nga Perlita ko nagmanan. Kit siguro duwek. No isot maasawam, awan duwa-duwa, nga si kanto ti pagsangkiran, amin nga si bubukila pamilyada. Mama, napindas na ang pangandang mo iho. Kaya umay ka. Umay ka, Manuel iho. Nauminom tati arak, nga naaramid pa ilang iti Espanya. Tagselebrar ta. Tagselebrar, mama. Uwan, ibilang ko na ito nga pangandang mo, kas balagi, iti karit nga si Mangbay, iti pamilya tayo as Suarez. Let's celebrate, Manuel iho. Manong nemi maragsakan ako na iti kasta nga pangedeng ti anak ko. Buen, insina nanda dyan nga Perlita. Kat umadayo tap na awatan na ti proyekto. Nga pangwartaan na siyempre. Tap na di kasta kat malipatan na rin dyan nga pobre. Amo kamalipatan ng tumitlayang sipod tasan nga mailingad. Tiga, naibinggas nga liday ti rupa na. Liliwaek, buen. Liniliwak, ken na, pinabilag ko, ti pakinakit na, Manuel, iho. Sa mundo ka pagbabawian, dito nga pangadeng mo. Patsyak na ito nadakan sa Manila, kat masarakam tun ti babae nga, maitutup ken ka, ken kaasmang ti pamilya tayo. Mawatam ka dito kahit ko sa buwan. Baknang, akas ka na tayo. Tirumbeng nga pa kaikamangam ti asawaan. Sapay lang ko, ma. Tapod no ti kasta nga mapasamak, mama. Aman, iwa, ama. Nagtalag ka kanyak. Ha? Kahit asan mo nga lapunusen ti bagkimi ti liday. Gapulang ti liday nga Perlita. Oh. Napasamak nga rod manong name iti iluluwas ni Manuel manipod iti lugar mi nga Orbistondo. Iti Pangasinan manong name Orbistondo, Pasarubio, Pangasinan. Manipod ditoy kat nagturuangin sa siyudad ti Manila. Iti met sabali nga banger kinumikom ni Perlita di Bagina ang nangisuro. Tapno maliklikan na panunutin siguro ti panangpanaw keng kuwanan ni Manuel. Ta nagtultuloy pa lang nga pinasubaybayak ti biyag ni Perlito iso nga naamok dito. Tamo kano kasano ti kasakit tinakim siguro ni Manuel ngay madayo nang runa pa ide piman nga Perlita nga pinanawan. Aging nga nadamag kulayang yan. Nga na-promote ni Perlita kas sa head teacher. Oo, niya ko manong i-promote, manulag di sweldo. Head teacher ka man, wala sino ka, manulat pa sweldo na. Nainaw pa, hindi kiti aldaw nga dinapuputan. Nasurog gaya man nga duwatawan, tinapalapas. Sipod ng pamanilya ni Manuel. Aging ga nakaawat ak ti surat nga nagkabukeng kuwana kat siya gagarak ng basa. Kat kastoy manong nimi ti may sapa sa tilinaon ti surat.
Mama, at daano kong ti asawa. Oh, nga sinagbaga anak ti lokong ubing. Sino't na asawa na? Napikot iti bugbog tong anak ti boss ko. Ay, bugbog tong apadala. Nagkasar kami. Karita addan upat nga bulan ti baby girl ming apo ko yun. Karopro po yung launay mama. Baknang ti boss ko, nga nakay kamangak mama. Nga iso ti ana, uno ama ni Veronica, amanukang yo. Awan, kay mudingan, ti kinabak ng tayo. No idilig, ti kinabak ng ta. Nagasat nga rin ti anak ko no kasta. Gusto tinaramin ko. Gusto na. Ipinagsina kinakin ni Perlita. Dano saan nga nagsina. Nasarakan na kumantikas dyan ng multimillionaire nga kay kamangan na. Pabagayam, tadaanan nyo, tituloy, dato'y pagkasalitaan, ngayon patulod, ngayon buray ka dato'y, ti may nga Senyora Aguila. Iti pa nang isurat ni El Amor Verdadero, hindi ito'y tuloy, madamdaman. Hindi agyaman ka na kitinet, unang mang tartarabe ka na tayo, into no Lunes, panagbalit ito, dato'y postura, dato'y nakarecord nga sponsors tayo, yeah? At antay na sang binaliwan. Basta sponsors tayo, muna bansada, hindi agyaman ka na kuwada. Kapag may muli na family, iti Hawaii, thank you very much ka na kayo, ni Mary, ni Mary Flor Estabilio, may isa pa ka na magtutulong ka na tayo. Kaya tumapang sponsors tayo. Pabagayam itay agyaman, kadagiti mo nga paset, iti sponsors nga na itunay nga magtatrama iti program at nga Dear Manong Nemi. Di pagkapuan, di premyo kadagiti amin nga maibasa ken mga makasurat itang bulan ti December, kadagapukad na Marlon Quebral, kini Emerin Rabanal. Best letter of the end of the year, kasamaten the whole year, pabagayam, kadagapumad kadaron kini Mila Nelson iti Oregon. Ito na January next year, premyo agapukad na Sabrina May Blanco, February, Rodel kan Annabel Kakali to Italy, March, Willie kan Opelia Daos, April, Jaguar Company, Crew 5, Delano, California, kaskada Marcos kan Susan Mendoza, Arlon kan Kremlin Berbano, Joey kan Maricel Mabuhal, George kan Juanita Mayubay, Willie kan Glomalin Mendoza, Noel and Sherry Lacuesta. Stamadan kada Roger kan Elizabeth Escorpiso kan Michael Lianes. Tibulan ti Mayo, premyo agapu kan ni Romel Makadangdang Galapon. June, Annabel Fernandez Sopaker. July, agapun tumat kan ni Agnes Cariaga ito Trento, Italy. Bulan ti Agosto, ti premyo kat nagapu kada galagiti members kan officers ti Nemers Angels Club of Hong Kong. Anang idadaolo ni Charlie Marcos Besas. September, agapumat ka ni Devora Valenzuela at Singapore. October, agapuntumat ka ni Mary Andra Pacundudang. November, nagapu ka ni Enet Sangir di Hong Kong. December, agapuntumat ti premyo ka na iti Nemras KIK Support Group iti Singapore. Kasama ten na best letter of the end of the year and the best letter of the whole year iti 2020 premyo gabuntumat kada Nestor Kenitina Tajero iti Hawaii. Agaman tayo papagayam kada Ray Keninaida Gamyao iti Hawaii, Angel Agunoy iti Hawaii. Kastameten kena Lani Leia Ragunton kani Aida Apolonio iti Hawaii, ni Joseph Rulian. Kastameten kani Julie Antonio Pader iti Hawaii. Herman Bautista Netpidad, thank you. Ni Yamelda Batulayan, kastamatan kini Lisa Ganir kini Esmin Lakar iti Honolulu, Hawaii. Da Marlene Dalere Porunda, kastamatan kini Maribel Ibuus. Agaman tapay kada Eli Salcedo kini Elmi Abelia iti Las Vegas. Ni kapamilya Bibe Santiago iti California, kastamatan kini Marian Joy iti Honolulu, Hawaii. Agaman tapay kada Flor Grenia Valdez Rin ni Leonora Agas Mabanag kini Steve Mabanag, ni Ronald Rojas iti Lincoln, California, da Alan Ramel kini Anelisa Llanos Ramel,
Marina Orioperia, Josepina Corrales, hasta matang kini Perlita Aglipay Madches, ni Fernando Jan Bareng, Marilyn Pasyon de Singapore, Mila Milyar it Santa Clara, California, ni Carlos Acupan kani Jacinta Acupan in Hawaii, Rixie iti California, Cesar Ruiz kani Marisa, agramameten ka Darudel kani Annabel Kakari Italy, ni Paring Admir Soriano kani Mary Pascua Soriano iti California, ni Marlene Naron iti Hong Kong, Marlon Cabral aka Mark Maleco iti Northern California, Bay Area, kastamatan kani Emerin Rabanal iti Italy. Adel Masamot kani aming gagaling iti Cyprus, Merly Pambit Ballesteros iti Australia, Novelin Leonio Agram Ramos, kastamatan na kada Romela Rabago, Willie kini Ophelia Daos, ni Perlita Aglipay Manchas, ni Eddie Wow kini Virgin Maranan Umawid, Telma Asaret, Dumel Garcia kini Elmi Garcia di California, Stambat kada Bryson Carbonell kini Pasita Coliado. Gawan tayo pa kada Redentoridades, Rudy kini Aurelio Valdez, Flor de Lina Castle Quinto, Amy Felix, Lydia Agas Caniban, Lucy Damo, Adela Bisaya, kini Presi Adagio kini Saldi Dagio. Dagiti members iti Nemers Angels Group of Hong Kong, akas iti President and Founder, Lizardo Marcos Besas, Vice President, Mera Rapacundudan, Secretary, Marilyn Ortiz de la Cruz, Treasurer, Mercedes Andayo Tutan, Auditor, Jerry Ignacio Ancheta, Business Managers, Teresita Esteban, Emil Aguinaldo, Kenny Ella Pascua, Advisors da Julia Antonio Campus, kastamatan kini Tunet Campus, agramamatan kada Evelyn Estebes, ni Mary Santiago, kan kastamatan kini Mila Rala Pahinag. Agaman tayo kada numer, Esteban Agresor iti Macau, Juicy Natividad Acido kininena kakal iti Hawaii, kastamatan kada Bayaw Roland Bago Tostiano, kini Kamagisen ni Ruiz Tostiano and Family da Canada, da Jenny kini JP, agramang matang kada Tata Julian, kininena Tinang Tostiano, da Elena Ruiz Akdal, kini Roger Akdal and Family iti Canada, kastamatan kada Abirat Arnel, kini Ipag Christine da Guardia and Family iti Australia. Nagkita pa pagkayam, nagkita muna ng bansada ng atunang sponsors tayo. Thank you very much kala kayo and Happy New Year mga sponsors. Nagkita na bayagan, may oras mo nagkawag na ganda nga. Nabayag maten, nasandaan ng TED. Makatawan maten, plus apay kumata na ito yung atawan 2020, mga sponsors kat mang TED kayo tumanin. Kada gini mayat nga sponsor, kada ito nga programa tayo papagayam may any amount nga tao dit count ganti po siyo. Thank you very much in advance. No, adar kita mayat nga ag-sponsor kada kayo. Ya? Ni-sponsor kayo, inaldomet nga may waragawag ken may acknowledge nga panagyaman mi kada kayo amin nga sa pada. Ken parang ikarkararag, idagtultuloy nga salun atyo, ken nakaadari kiti ipapay ni Apo Diyos nga blessings kada kayo. I-PM daklaan, kung saan ka nag-message ka lang ni fanpage nga Dear Manonemi, papagayam. Hindi nga natin ituloy, no, intay acknowledge kito, adari kitay kabarboro nga mang dungdungig kada tayo. Katasan tayo nga i-acknowledge sila papagayam. No, makadanon tamad lang dyan yung mapsat man di signal tayo. Monitor tayo. Wala na namang signal. Dami lang. Chururu. Count ganti po suyo ko na na. Magayam ni Leonard Andres, thank you kada kayo. Ayan. Jarararan. Ituloy tayo ang ibasa na ito pagkasalitaan ni Senyora Agueda. Ano nga na't pagtungpalan ti amin, papagayam. Baknang tinakakamangan ni Manuel nga anak na. Yan. Isong hintayin tuloy. Ituloy tayo nga basa at pagkasalita ni Senyora Agueda panangisurat ni El Amor Verdadero. Manong nemi inulit ko lang tinaudi nga paset. Ti surat ti anak ko after 2 years. Juan, ako na awan kay mudingan ti kinabaknang tayo. No ikong parawo no ididig iti kinabaknang tinakay kamangan. Deta pala nga paset ti surat tinabasak ni
Agay ayak ako na palalo nga ragsak ko. Tagasano ko mga jak maragsakan manong name ket natungpalen ti arapaap ko para kini Manuel ang makaasawa iti baknang. Ket saan lang nga basta baknang manong name nito ket baknang payen nga amang ngenda kami. Pinukawak ti babaon Inday! Inday! Senyora! Oh my ka dito, itatinggam dito basbasaek nga surat ni Senyorito nga Manuel ket makipagragsak ka med kanya Inday! Umayan, Senyora! Manong Nemi intuloy ko nga binasa ti surat nga dumdumngeg ni Inday. Harikat mo't masyaklat katawa nga may maysa. Pudno nga baknang tibos ko akatugangak mama nga abalayan nyo. Inggatangan na kami tinapintas ti lokasyon na nga solar. Ket empatagdaran na kami iti pimalasyo nga balay. Kalpasan na pinuno na kadagiti agkakangin nga likamen. Adda pa'y pinaramid na nga playhouse iti abay iti pimalasyo nga balay mi. Nga bagay ayaman to kano dagiti apu ko yo, mama. Ket sapay lang ko, mama. Tamaikan kayo kadagiti ado nga apu ko. May iliwak unayan kada kayo, mama. Ket numabalbalin, o may kayo bakasyon dito intun Domingo, July 30. Ta iso ti kaadak. Biruken nyo laeng tinaimaldit nga address iti sobre nga iso ti ayan ti pagtayan mi. Namnamaek ti kaadayon tu mama. Manong Nemi, andyan nga ragsak ko nga nakabasay ti dayta nga surat ni Manuel. Domingo ka no, ti papangko sa jacket, Martes pa lang ita. Kadya kung maura ay pwede Domingo. Magagaran ak unayin nga makakita ti anak ko, agrama matin ti manugang ko, nang naruna iti apo ko. Iso nga mapahanap ko. Nakitaan, nakunak tinakem ko. Nagdardarasak nga ron nga nangirubwat, nagrubwata kat nagturong ako ti syudad ti Manila. Miyerkules pa ilahin. Miyerkules, idi agtaktakdera ko niti sangwanan ti gate, ti pimalasyo nga balay da Manuel. Ket may sa nga babaunen ti simabat kanya. Anya ka diti masapulyo? Siyempre, Manong Nemi niya mamok ti bagay. Siyak ni Senyora Ageda, mama ni Manuel. Ay, kasta ka di. Awan ni Sir Manuel itata, napanday dya Davao. Kadwa na ti katugangan ng lalaki. Kinuna ti babaunen Manong. Ngem bayat ngagsasao na ilukat ti dakkel nga ruangan ti balay ket rimor ti maysa nga nakapingpingtas nga babae. Nagtimek manen ti babaunen. Ma'am, Veronica. Adda ni mama ni Sir Manuel. Kinuna ti babaen uno babaunen itinambintas nga babae. Veronica gayam tinakan ti manugang ko. Uwan Manong Nemi pudno nga napintas. Nagpudaw. Itsura na talaga di baknang. Ngayon mas dawak Manong Nemi. Tasama lang nga imay nga nagmano kanya. Kansama lang nga imisem. Idin ta namuan na nga. Namuan na iti katulong nga siyak ti katugangan na. Amom ka di Manong Nemi no anyat reaksyon na. Kinita na nga pinababa a pinangato. Kalbasan na nagmisuot. Kat formal nga nagso ako na. Awang pa ni Manuel. No kaya't yung orayan. Maitla tamat. Kinunahan naman ng name nga awang pulos ti panagraem na kanyak. Dinakmalat tinawagan iti mama. Minandaran na ti kababaonin kat kunana. Kuyugem nga mapan iti playhouse. Tasadya iti pangurayan na. Buwan ma'am. Kinunamat ti katulong. Manong name iti kano playhouse ti pagurayak. Ti pinairamid ti abalayan ko nga pagayaman laeng di kiti agbalintong apukok. Anyan nga kinaawan nga respeto na iti nga babae Manong name. Yapay nga dinakpastreken iti pimalasyo nga balay.
Kawan sa bahali nga, inaramid ko no di, nagururay. Iti unos ti, Merkules, Huwebes, Huwebes, Biyernes, Sabado. Nagururay ti, upat nga aldaw. Uno talong nga aldaw, santo dumteng iti. Domingo, nagan-ano sak, iti uneg, ti playhouse, manong nemi. Playhouse lang tinang ipanandakan niya. Ti babaunen manong name ti umay mamangted ti taraon ko. Uwan talong aldaw, gan talong rabi, ngam jak pa'y nakastrek apulos ti dakkilabalay. San mata nagparparang kanya apulos ti manugang ko? May salayang ti kita sa wanda ti manong name. Adayo tirik na kanyak nga ina ti asawa na. Bigat ti Sabado, idi makita kon arimwar ti manugang ko iti ruwangan ti dakkilabalay. Kaduhan na ti maysa nga, para aw-awil. Anak ka uba iti ubing. Manong nemi padcheck nga ti ubing kat isulangin din ti apu ko. Nang dardarasak ni masidek, kat inarakop kong inagkak ti ubing manong nemi. Ngam nakaungat ti manugang ko. Ustulan! Baka mabuduan pa iti anak ko. Kinunanak at nagdardaras dan nga naglugan iti kotse. Anong nemi? Binugkawanak ti manugang ko. Pinaritan nga nangarakop iti apo ko. Apa? Manong nemi ti ba nagriknak at kaslakla na buyatan tinakalamlamis nga danom iti deta nga imbaga ti manugang ko. Wait. Kimterak iti napalalo nga bain kadya kung nakapagtimat pa'y apulos. Kat tinabati nga babaunen, dinagko na kanyak, nga mapan kano da Veronica, iti balay damami na, nga dalaing ti asideg. Kalpasan na akit agturong na to kanon ti airport. Tapno sa batan da ti daddy na, ken ni Manuel. Ti anak ko ken ti katugangan na nga baknan. Manong nemi napabainanak, iti kasdyang imbaga ti manugang ko. Emi ti sabali nga bagay, nakarik na hakmat iti ragsak, iti baga ti babaunin, nga sumangpeten da Manuel. Nagsubliak iti playhouse, nagdigos sa kitinailit nga banyo nga adit sikigan di playhouse kalpasan na. Nagsukata kon ket ditoy nga pinadpadaan ti sasangpet da Manuel. Makais-isan makamang pampanunot. Intun sumangpet da Manuel. Makastrek akto niti unag tilakkel nga balay. Imposible nga dinakto awisan ti anak ko nga sumrek kami didakkel nga balay. Imposible. Wen, mamamuktumaten di abak na nga balayan ko. Ngem rumabii matlaengen manong nemi awumot pa'y da Manuel kastamaten ken ni Veronica. Aging ka ana iturog kon ti agururay. Bigaten ti Domingo. Edi na makariingak ta dagtuk-tuk-tuk iti daw. Linoktak adagos. Tapagarupek nga ni Manuel and data. Ngem, timet gayang babaunin. Nana, naitantan ti panagawid da Sir Manuel. Ha? Intun sumaruno nga Domingo ka no pa'y laeng, ti sangped na. Dadaka naman ang kabarbaro nga proyekto nga rugyanda. Kinunana manunimig at inyawat na ti 1,000 nga pisos. Ano na ti 1,000 nga pisos? Impaitad ni Ma'am Veronica kada kayo ta ada pagplete yung agsublin sa di Pangasinan. Manong Nemi, anong nga panakalip pa iti abaga kada kita nga mapaspasama. Kaslasanak ka mati. Napaayak.
Ijak maurit anak ko. At pagawawidan na kundi, manugang ko. Inagkanak pa yun pagpletek. Saan ko ngamin nga nausati ko tsek na bata kahit nag-travel ti adayo nga sisisyak. So nga nag-commute ha. Anong nemi? Awan tinaaramid ko na dinagtungpal. Pinalubusan, dinakman lapulos imay pinalubusan, timanugong ko nagawid. Kandi naman la imay imparang kanyak, ti apo ko kituray may kaduamat kumalay nga gundaway. Awan na balinak manong nemi, no di nagtungpal kat nalangpaw di kita adang kung nga rimwari ti gate, iti day nga dakkel nga balay. Ada ako ni tidalan nga agturong iti Orbistondo, Pangasinan. Iti adon di kita agsisimparat asaludsod iti panunod ko. Agtalo nga tawanton nga awan ti sibay ko ni Manuel. Nga mga payakasla, ipapaidam kanyak ti panawan nga makita ti bugbog to nga anak ko. Intong ka ano nga tao makita kamanan ti anak ko. Naraksak na tamat lang iti sidong tinapintas kan baknang asawa na. Ngam na alas met ti ugali na. Malagip ko ni Perlita. Noon ni kuma Perlita tinaasawa na manong nga tamat itanda kiti apukok nga maarakop. Maarakop ko, manglailo, mga awag kanyak iti granman. Nagita manong nemi ti asaludsud ti agtaytayak iti panunod ko. Malagip ko nga siyak tiga po na no apay nga imadayo idi ni Manuel anapan nagtrabaho sa dyan nga lugar. Kasano pa nga taytang isublik tinapalabas. Kat aturek kumadag iti rumbeng nga maator. Amok nga saan nga agsubli pa ni Manuel iti Pangasinan. Huwen, tapno laeng maliklikan na laeng idi ni Perlita. Ngaging kakarigito ikat agtultuloy pa laeng ngagay ayat kan mangnamnama kan ni Manuel. Huwen ta aking kakarigidi kat balasang pa laeng nga maestra ni Perlita. Dahito ka din ti kunada nga karma. Manong nemi, dahito iti mapaspasamak kanya kat maesa karma. Kajak napupuutan nga nakadanwa gaya man dito Pangasinan. Nasangpetak ni Inday nga kasla dunya, tagbasbasa ti may nga magazine, imbes nga trabaho ko ma. Nakapokus ti atensyon na, ti basbasain na, nga dinapay na puutan ti sasangpet ko. Inday! Ay, ada kay gaya man, senyora. Kumusta tinapanan niyo, senyora? Nakita yung kadimat lang ni Senyorito Manuel. Ti apo ko yo, ti manugang yo, kanagin bumaklang abalayan yo, senyora. Kumusta? Anat na masamak, senyora? Taapay mo't nagsanay kay senyora. Kung nakaladiyo amog sanay, tamang pa lang makita kayo nagsanay, senyora. Senyora? Niya? Ada ka di problema? Hapay kasat lang ayo. Ati yung pa yan tinalalay nga sabong tikatuday, Inday. Inday! Ay, senyora. Ito yung planak mong palang titya. Kat kalpasan na kahit ko tagin na manuga. Ay, nakait yung matungpal, senyora. Nagtumpal nga ron tiba unek manong nemi kadidita may tanad tinatempla ng atya kanyak. Kabayatan manong nemi nga igupak tinatempla ng atya. Naawis na atensyon ko iti magazine nga basbasahin itay ni Inday. Pinidot ko kat binasak kat kasto iti may sapaset na.
Ibilin mo kadag itinabak ng itagdama a sistema ti bambanag asan da kuma ngagtangsit. Ken mangnamnamada saan nga ti di agpaot a kinabaknang. No diket iti Diyos nga mangipaay iti amin na bambanag apakaragsakan da. Ibagam nga garamid da itinaimbag agbalinda nga nabaknang kalagiti na siya at nga aramid. Agbalinda nga naparabor nga agurnong dati gamen. Kaya't nga sawen tinasya at pundasyon iti masangwanan. Tapno mapatpatanda ti pudpudno nga biyag. Manong nemi kasla na kudot ti pusok ididay nga nabasag. Ket napasanggirak. Siyak pinapasagidan. Naku nakitinakam ko. Nga mapengat nga sipnit dati video. Intuloy ko nga binasa saan antik kinabak ng tikanayon apakakitaan iti pamindisyon ti Diyos. Ngem ket di bendisyonan na di kita nabak ng itinasya at nga aramid. Anya nga ta ti mariknam iti tiyempo adandanikan matay ket maamiris mo nga insukat mo gayam ti pudpudno a kinabak ng. Nasaya at nga aramid. Iti ado a kinakilo a kinabak ng iti dayto nga lubong. Kas kalatay tao nga nangusar itintero nga biyag na nga nagurnong di sa nga bunto na kwarta. Ngem naladawen iti mamuam nga peke gayam amin de kita.